Mesin ke Ngawi sampai di rest area Sragen. Cekan tali-tali oleh driver kita Pak Imam. Kita bertiga, driver Pak Imam, diupik asistennya, co-pilot kata Pak driver kita. Semoga lancar sampai tujuan. Alhamdulillah kita sampai di gudang SRG Ngawi, Jawa Timur yang nanti buat giling padi mini kapasitas besar. Untuk kapasitas giling padi mini yang di Ngawi ini itu nanti kapasitasnya per jam 2400 kilo, berarti 2 ton 4 kintal. Tunggu video berikutnya, kita akan selalu update. Masuk YouTube.